Damzel hia Zomi, tuni Public Voice TV, Zoland Voice TV, theihhuai thutomno program pan hong muak ung. Tuni i kikup ding thulu pen tuhun Zomi numeite dinmun cih ahi hi. Leitung nuntak khuasak dan hong kilamdang mahmah ta in, Zomite in tanglai i lungsimte i pai nawn kei hi. Numeite kithupisak ta in, numeite zong pasalte tawh liangko kikimin na sem ta ahih manin a lungdamhuai mahmah thu ahi hi. Nidangin lokho singpua dinmun panin Pasian in numeite lamsang toto in gam tuamtuamah nuntak nading zongin i pai thei ta a, gam thupite ah pilna sinin gamdang mite mah tawh pilna i zongkhawm thei ta hi. Zomi numeite cihtakna pen thupi mahmah hi. Zomi numeiten a omna gam, a nasepna mun panin deihtakin na hong sem ciat uh a, a pianna a innsia losia tampite taihin dolciang tawh hong laih giapgiap ta uh hi. Nuntakna haksat manin mi khutnuai-ah na sem ahih sam hangin numeite a cihtakna uh zahtakhuai mahmah hi. Zomi nungak khangthakte hangin zong Zogam in phattuamna ngahin, khua le tui pawlpi in zong phattuamna ngah mahmah hi. Amau nasepna munah bangzahtakin haksa ta se leh innlam nuntakna a lungsim uh ah pom tinten ahih manin nuntakna kilamdangsak zo uh hi. Zomi numeite aw, na hanciamna uh thupi mahmah hi. Na cihtakna uh zahtakhuai mahmah hi. Nu le pa sanggamte na khual luat manun hih zahin ma na panna uh thupi mahmah hi cih pen mangngilh ngei kei un. Khuahun kikhel ta, Zomite zong nidang i ngaihsutna bang nawn lo a, numei lellel cih lungsim pen kivom nawn lo hi. Ahi zongin a thupi mahmah thu khat in i omna gam le mun tawh kituak a, a omsiam pen i pilna ahi hi. Mite om bangbangin om ding hi khin lo a, mite gamtat bangin gamtat ding zong hi khin lo ahih manin, tulai online social media tungah a etlawm pen le a zahtakhuai thei penpen dingin omsiam leng bangzahin na thupitna uh hong kilang semsem ding hiam cih zong ngaihsuthuai hi. Suahtakna i khut sungah i tawi ciat hi. Tua ahih manin tua na suahtakna uh pen nong zatkhialh loh ding uh pen thupi mahmah ding hi. Mi ngeina i zuih theih mah bangin ei ngeina zong zahtakin thupi ngaihsut ni. Ei ngeina en kem kei leng kuaman hong kepsak lo ding hi. No hangin na mipihte un phattuamna a ngah mah bangin no hangin Zomi numeite thupitna hong kilang semsem ding cih pen lungsimah tempai bangin kuahciat ding a kiphawksak tek hi hang. Lungdam, Zoland Voice TV pan maikalah kimu kik ni.